Puntirya ni Alex Ayala makasubot oras nga agsangod iti rematch kontra ken World number 4 Coco Gauff iti BNB Baribas Open amang angay iti Indian Wells, California. Ganda ni Ayala iti may isang upset win tapno masiguro ang maka-entra iti 4th round. Malagi pa nagsangod Ayala ken Gauff iti quarterfinals iti Dubai Tennis Championships iti United Arab Emirates dilaing Pebrero anang abakan tinawd-udi iti impresibo nga 6-0, 6-2 apangabak. Agkaparehas na Ayala ken Gauff iti doubles iti Italian Open iti naglabas tawen no salido imabot na ito iti quarterfinals. Aminado ni Ayala nga agbalin na nairot iti prangsangon na ken Gauff. Manamnama nga araken manen iti Pinoy fans tapno suportaran da ni Ayala ngayon posible nga araken met ni Gauff lalo ta a home court na daytoy. Hagsangod iti duha iti oras telas 9 itabigat oras ditoy Pilipinas. Para iti IFM Sports, dahil ni Idol Joey C. Tatak IFM.